إن الحمد لله, an realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer Moussali, Masjid Al-Aqsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par wasila so piare Habib, nour pour nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ki pe donn mwa ankor enn fwa lokazion pou adres ou lor sa eleksion ki pou ena, inshallah, dan Masjid Al-Aqsa. Sa eleksion la pou fer, eleksion de Masjid Al-Aqsa ki pou fer dan Kolez Islamik, inshallah, dimans le 23 zilye. Dan zot pamflet ki zot ti tire an 2012, bann manm komite Masjid Al-Aqsa finn fer ekrir ladan, zis pou motiv bann dimoun pou vot zot, mo ti montre ou pamflet la, inn ekrir ladan, Alhamdulillah, nous avons deux ingénieurs en informatique, trois gradués qui travaillent au collège secondaire, un contracteur renommé, un ex-chef inspecteur de la CWA à la retraite et d'autres personnes intelligentes pour servir notre masjid. Alor, zot pe fer eloz zot bann kandida, me zot pa konpran ki sa enn zour pou tourn kont zot. Enn kontrakter renome la, se Bhai Alam Barkatullah, finn bizin kit sa de komite degoutan la, nou dir, e finn bizin vinn zwenn dan nou kote, dan lekip Lalinn Zetwal. Kontrakter renome ki zot pe fer so eloz la, se Bhai Alam Barkatullah, ki kandida dan nou lekip Lalinn Zetwal. Enn ex-chef inspecteur de la CWA à la retraite, se Bhai Ayoub Kouwar, ki zot fer so eloz la, li osi, li'nn dir ki pou prezerv akida Ahl Sunnah wal Jamaah, li'nn bizin kit sa komite la e vinn zwenn lekip Lalinn Zetwal ki pou kapav prezerv e konsolid akida Haq, akida Ahl Sunnah wal Jamaah, parski bann Ahbash finn fer boukou fitna dan Masjid Al-Aqsa. E inn ekrir lor la, d'autres personnes intelligentes pour servir notre masjid. Mo pou montre ou ki kalite dimoun intelizan ena dan sa komite la. Alor, zot finn fer bann depans par milion de roupi avek patrimwann. Alor ki Jamaat Khana anwo pe koule, kot mimbar pe koule, depi enn bon period de tan, ena marb ki kase dan sa hann finn et kole avek scotch tape, pe kasiet avek moket. Masjid, se enn plas kot ou, frer, se enn plas kot ou fer ibadat an tout trankilite. Li bien sagrinan ki azordi kan ou fer sajda, ou konsantrasion kase avek sa tapaz tok-tok la. Poz oumem lakestion, frer, eski ou ti pou met kanal omilie ou salon? Nek sak kou kan ou al dan sajda, dan Masjid Al-Aqsa, ena plas, bann mousalli finn remarke net enn tapaz tok-tok. Eski ou krwar avek sa tapaz la ou pou gagn konsantrasion pou fer ibadat? Alor, eski ou ti pou met kanal omilie ou salon? Non, ou pa ti pou fer. Me dan Allah so lakaz, kot bizin konsantrasion, zot fer bann konnri ki pe kas konsantrasion bann mousalli. Sa komite la finn investi de milion pou fer ros paret dan Jamaat Khana. Alor ki deor zot finn fer detrir ansien miray ki ti dela solid. Explik nou, ki pa ti bon dan sa miray la? De minaret istorik finn detrir pou fer plas a enn miray. Pourtan, minaret form parti dan patrimwann nou masjid. Zot pe koz patrimwann, be minaret form parti dan patrimwann nou masjid, zot detrir de minaret istorik. Li osi bon pou note ki plizier poket sima finn vinn ros, frer. Se enn gaspiyaz de bann kontribision de bann mousalli. Kan mousalli finn kontribie dan Masjid Al-Aqsa, zot ena anvi ki sa larzan la itilize dan enn fason korek, kot pena gaspiyaz, me se pa leka. Plizier poket sima finn vinn ros. Lor la, zot ena gran toupe pou al ziska lor zournal pou rod donasion e dir ki, swadizan, Masjid Al-Aqsa pe fer fas a bann difikilte finansier. Realize, mo bann frer, dir ou dan sa komite la, ena bann personn intelizan pou servir lot masjid. Ki kalite intelizan zot ete? Ou konn bien, frer. Premie nwit Ramadan, osi deziem nwit e pou Laylatul Qadr, boukou bann frer pa'nn gagn plas pou fer namaz Esha avek Jamaat, parski anviron enn 20 a 25 madam selman ti ena dan hall. Ena bann frer inn vinn masjid. Finalman, telman pena plas pou fer namaz, zot pe asiz lor wazoukhana, zot nepli kone ki zot pou fer. Ki fer? Parski dan nou masjid, aster ena plas pou madam, me pou zom nepli ena plas. Mo poz sa bann intelektiel, kouma zot dir, ena bann intelektiel, bann dimoun bien intelizan dan zot komite, mo poz zot enn sinp kestion. Ki itilite ena blok enn hall akoz 20 madam ki ti kapav akomod de santenn mousalli? Enn hall ki kapav akomod santenn mousalli, kot tou ti pou gagn plas pou fer namaz fasilman, ou blok enn hall koumsa, zis lakoz 20 madam, e lakoz sa, plizier mousalli pa gagn plas pou fer namaz, ena inn bizin asiz lor wazoukhana, nepli kone ki pou fer. Vwala, vwala bann manm komite ki zot dir bann dimoun intelizan sa. E mo montre ou ankor ki kalite intelizan zot ete. De nos jours, resofman klimatik pe akselere atraver lemond. Olie ki sa komite la servi bann mwayin ekolozik, bann mwayin ki nou ena dan nou dispozision pou esey remedie a problem saler, sa bann swadizan gran intelektiel la finn fer ferm sink lafnet dan Jamaat Khana. Sink lafnet dan Jamaat Khana, miray lari Kalkita finn bar lekleraz. Alor, mazinn bien, apre ki zot finn fer anlev lalimier spiritiel dan nou masjid, zot amenn bann orater ki'nn fer boukou fitna, ki finn kre boukou dezord, ki'nn fer boukou fitna, ki'nn fer boukou ditour a akida Ahl Sunnah wal Jamaat. Zot anleve mem lekleraz spiritiel, lalimier spiritiel dan nou masjid. Mintnan, zot finn anlev lekleraz natirel, lalimier natirel osi. Realize, dan ki deg sa briani la finn kwi? Kouma enn parmi zot bann orater prefere, ki abitie dir, sa orater prefere, ki zot kontan amenn li dan Masjid Al-Aqsa, nek pou insilte, maltret dimoun. E bann frer mousalli ti dir mwa, ki enn zour, enn gran zour Jouma, li'nn pran mikro, li'nn konpar li a Shah Rukh Khan. Li'nn konpar li a Shah Rukh Khan, enn gran zour Jouma kot mimbar, li'nn dir, li, li koumadir enn Shah Rukh Khan. Lerla mo'nn al realize, frer, vwala kifer Masjid Al-Aqsa dan sa halet la. Enn semenn Shah Rukh Khan pe fer kozri, enn semenn Salman Khan pe fer kozri. Vwala kifer Masjid Al-Aqsa dan sa halet la zordi. Enn semenn Shah Rukh Khan, enn semenn Salman Khan. Bann oulama hak pe pa gagn laparol. Samem Masjid Al-Aqsa dan sa halet la. Eski ou rann ou kont, mo bann frer? Sa bann swadizan gran intelektiel la finn blok sa sink lafnet dan Jamaat Khana. Eski ou rann kont ki gran lizour pe bizin alim lalimier dan kote gos? Esey realize ki kantite inkonfortab mousalli pou ete pandan period lete, kot saler pe bat plint. Ki kantite mousalli pou santi zot malalez. Se mank de vizion de bann manm komite ki finn fer zot komet sa betiz la. Eski mousalli pou gagn konsantrasion dan zot ibadet? Sey realize si mwa Ramadan Sharif ti an ete sa lane la. Ki ti pou arive? Dan ki sitiasion inkonfortab ki bann mousalli ti pou ete? Vwala bann swadizan intelektiel, dan ki petrin zot finn met Masjid Al-Aqsa. Kot zot aircon ki zot ti promet dan zot program elektoral 2012? Kot zot Open University ki zot ti promet an 2012 pou ankouraz dimoun pou vot zot? Kot zot computer lab ki zot ti promet pou ed bann zanfan an difikilte? Les paroles s'envolent, les écritures restent. Alor, ena boukou lexanp, frer, me se kelke exanp sifi pou fer ou konpran ki sa bann swadizan intelektiel la, zot inn perdi zot sans de rezonnman. Se bann dimoun ki finn fer prev de boukou inbesilite, e par zot inbesilite, zot inn rann sitiasion dan Masjid Al-Aqsa, sirtou pandan lete, bien inkonfortab pou bann mousalli. Sanksionn zot, bann frer, vot an blok nou 12 kandida lali avek sinbol lalinn, zetwal. Inshallah, nou lekip pran sa masjid la, nou redonn Masjid Al-Aqsa so let de nobles, nou redonn Masjid Al-Aqsa so vre valer, nou kont lor zot kooperasion e nou remersi zot davans pou zot soutien. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.